السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد ابن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para kiai, para bunyai, para ustaz, para ustazah, para guru ngaji, para tokoh masyarakat, jhughân dâ' ka para pejabat desa beserta staf-stafèpon, khususèpon dâ' ka salèrana sè molja pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum, èngghi ka'dinto Kiai Fathullah Abdul Muthalib, jhughân dâ' ka Kiai Haji Ahmad Ghazi Abdul Muthalib, jhughân dâ' ka sè molja Kiai Haji Ainur Razikin Abdul Muthalib, jhughân dâ' ka salèrana sè molja Bunyai Syarifah, Bunyai Hajjah Syarifah binti Fahri, sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ hormatèn, sè kaulâ cintaèn, متعنا الله بطول حياتهم الشريفة ونفعنا بهم وبعلومهم في الدارين، آمين. Jhughân dâ' ka para wali murid, ibu murid, jhughân para santrè sè amondhuk, sè angajhi, sè bâlâjhâr, bâdâ neng pondhuk ka'dinto, bâdâ neng madrasah ka'dinto, sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ hormatèn, sè kaulâ cintaèn. Mator moghâ èparèngè lanjhâng omor fi sihah wal afiyah, èparèngè ghâmpang rejekkèna sareng Allah, èparèngè tekka' hajhât, èdhâddhiyâghi essèna sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin hadirat sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, alhamdulillah, è arè mangkèn kaulâ sareng panjhennengngan bisa hadir apolong bâdâ neng sèttong majlis sè sangat saè, majlis sè sangat molja. Majlis ka'dinto èkoca' majlis sè sangat molja, sè sangat saè, karna majlis ka'dinto adalah majlis èlmo. Majlis napa sè lebbi saè dâri majlis èlmo sobung? Jhughân majlis ka'dinto adalah majlis dzikir, majlis sholawat. Sè kamma majlis sè saè ka'dinto, mator moghâ nadhiyâghi kaulâ sareng panjhennengngan sè hadir ka'dinto dhâddhi orèng saè. Amin. Orèng saè ka'dinto pangghunana paghi' bâdâ neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jhughân malar moghâ kaulâ sareng panjhennengngan sè hadir ka'dinto èdhâddhiyâghi orèng sè bhâjjhrâ salamet dhunnya akhèrat, èparèngè husnul khotimah indal maut, ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èparèngè sehat wal afiyah, lanjhâng omor fi thaatillah wa thaati rasul, èparèngè tekka' hajhât sareng Allah, èparèngè ghâmpang rejekkèna sareng Allah, èparèngè rejekkè sè halal, sè bânnya', bân barokah. Jhughân malar moghâ ana'-ana' kaulâ sareng panjhennengngan sè mondhuk, sè sakola bâdâ neng ka'dinto madrasah èdhâddhiyâghi ana' sè sholeh sholehah, ana' sè ngabhâktè dâ' ka orèng towana, ana' sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana' sè èbângga'aghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam adhâbu, "حضور مجلس علم أفضل من 1000 ركعة، وعيادة 1000 مريض، وشهادة 1000 جنازة." Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, hadir kaulâ sareng panjhennengngan dâ' ka majlis sè saè kadhi arè mangkèn ka'dinto, majlis èlmo ka'dinto nèka lebbi saè tènèmbhâng panjhennengngan sholat 1000 raka'at. Toman panjhennengngan, Bu, sholat 1000 raka'at? Makè kèyaèna neng adâ' nèka ta' kèra toman sholat 1000 raka'at nèka. Èngghi. Sholat 1000 raka'at ghi' ètambâi polè sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Sareng nyambhângè 1000 orèng sakè'. Toman nyambhângè 1000 orèng sakè', Bu? Ta' kèra tello' bi' karowan panjhennengngan èngghi. Padahal rajâ ghânjhârânna nyambhângè orèng sakè' ka'dinto, Bu. Karna mabhunga dâ' ka atèna orèng sè èsambhângè, kalowargana bhunga, sè sakè' bhunga. Sedangkan mabhunga atèna orèng Islam, ka'dinto bisa nyebbhâbbhâghi èsapora dhusa-dhusana. Lho, rajâ ghânjhârânna. Lha, ka'dinto 1000 orèng sakè'. Ètambâi polè sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Sholat 1000 raka'at, nyambhângè 1000 orèng sakè', sareng nyolatè 1000 orèng matè. Toman sampèyan nyolatè 1000 orèng matè? Ta' toman, jhâ' sampèyan binè', Bu. Makè kèyaèna hadirin nèka ta' kèra jhughân mon 1000 nèka, ghi. Makè modina karowan mon omor sampè' 200, dâpa' ngèra modina mon nyolatè 1000 orèng matè nèka. Padahal nyolatè sèttong orèng matè sè ka'emma mayyit ka'dinto èsapora dhusana, noro' èsapora dhusana orèng sè nyolatè ka'dinto. La bâjângaghi mon 1000 orèng matè. Bâ, tello' nèka èghândhèng, sholat 1000 raka'at, nyambhângè 1000 orèng sakè', nyolatè 1000 orèng matè, ghânjhârân tello' ka'dinto èpapolong, èbhândhing sareng ghânjhârânna hadir kaulâ sareng panjhennengngan dâ' ka majlis ka'dinto, ka'dinto jhâu lebbi saè, ka'dinto jhâu lebbi rajâ ghânjhârânna, ka'dinto lebbi utama, lebbi afdhal. Maka dhi ka'dinto, alhamdulillah, kaulâ sareng panjhennengngan è arè mangkèn bisa hadir dâ' majlis sanget saè ka'dinto, alhamdulillah. Bahkan Ka'ab Al-Ahbar ka'dinto toman adhâbu. Ka'ab Al-Ahbar ka'dinto termasuk tabi'in. Tabi'in dâri naghârâ Yaman. Tabi'in dâri naghârâ Yaman, ka'dinto aslina orèng Yahudi. Orèng Yahudi pas maso' Islam è zamanna Sayyidina Umar ibnul Khattab. Ka'ab Al-Ahbar ka'dinto adhâbu, "Lau anna thawaba majalisil ilm bada linnas laqtatalu alaihi hatta yatruka kullu dhi imaratin imaratahu wa kullu dhi suqin suqahu." Ca'èpon Ka'ab, ompama ghânjhârânna majlis èlmo ka'dinto ètampa'aghi dâ' ka manossa, èkatonnaghi dâ' ka manossa, manossa bisa nèngalè dâ' ka ghânjhârânna majlis èlmo, ompama mangkèn ka'dinto kaulâ sareng panjhennengngan ngatèngal dâ' ka ghânjhârânna majlis èlmo ka'dinto, laqtatalu, maka sè hadir ka'dinto, hadirin hadirat bhâkal abuwâng, bhâkal akèkèt, salèng matè'èn. Anapa mè' sampè' salèng matè'èn? Dâri rajâna ghânjhârân majlis èlmo ka'dinto. Dâri istimewana ghânjhârân majlis èlmo ka'dinto. Dâri pentingnga ghânjhârânna majlis èlmo ka'dinto. Rebbhu'ân, perro ngrebbhu' karna dâri rajâna. Salèng matè'èn. "Hatta yatruka kullu dhi imaratin imaratahu." Sampè' orèng sè andi' jabatan sè tèngghi, sè bhâjârna atosan juta, nèka jhughân nèngghâllaghi dâ' ka kalakowanna ka'dinto, dâ' ka jabatanna ka'dinto, parlo ngrebbhu' ghânjhârân majlis èlmo. Dâri rajâna, dâri istimewana ghânjhârânna majlis èlmo. "Wa kullu dhi suqin suqahu." Bân orèng sè andi' pasar sè rajâ, sè omsetta atosan juta, ka'dinto jhughân nèngghâllaghi dâ' ka pasar ka'dinto. Ètèngghâllaghi pasarra parlo ngrebbhu' ghânjhârânna majlis èlmo. Ghi' ontong ta' katèngal sampèyan, ghi, ya. Mon katèngal kaulâ matè kadâ', kaulâ dâri jhâu, kaulâ dâri Jhâbâ, ghi. Èngghi, alhamdulillah ta' katèngal. Tapè alhamdulillah, ghânjhârân majlis èlmo ka'dinto rajâ. Alhamdulillah. Makana ontong Orèng sè andi' majlis pangajiân, majlis èlmo. Na'-kana' sè bâdâ neng pondhuk, sè bâdâ sakola, bâdâ madrasah, nèka majlis èlmo ka'dinto. Ka'dinto sè èkoca' sareng Kanjeng Nabi kebbunan sowarghâ. Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Coba Kanjeng Nabi, "Mon kakè teppa' ajhâlânan pas ketemmo kebbunan sowarghâ, farta'u, ambu kakè, bergabung kakè, maso' kakè." Maka para sahabat ka'dinto bingong. Masa' bâdâ neng dhunnya rèya kebbunan sowarghâ? Kebbunan sowarghâ dâ' iyâ dhâggi' neng akhèrat, bâdâ neng ngarsana Allah. Nah, nèka torè tèro para sahabat nèka. Para sahabat nèka mon ta' onèng, mon ta' paham, ka'dinto atanya dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Atanya dâ' ka ghuruna. Nah, mesthèna kaulâ sareng panjhennengngan sebagai ommatta Ghustè Kanjeng Nabi jhughân nga' nèka. Mon ta' paham, mon ta' tao, tanya dâ' ghuru. Tanya dâ' kèyaè, tanya dâ' bu nyai, tanya dâ' ustad, dâ' ustadzah. Nèka ollè napa bhunten? Nèka haram napa halal? Nèka bhâghus napa jhubâ'? La, nga' nèka. Mè' dhâddhi orèng saè, mè' dhâddhi orèng salamet. Para sahabat nga' nèka. Ta' onèng, maka atanya dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Kanjeng Nabi, napa bâdâ neng dhunnya ka'dinto kebbunan sowarghâ? Kebbunan sowarghâ dhâggi' bâdâ neng akhèrat, bâdâ neng ngarsana Allah. Maka Kanjeng Nabi ajâwâb, "Bâdâ, sahabat. Kebbunan sowarghâ neng dhunnya jiyâ bâdâ. Iyâ jârèya majalisul ilm. Wa fi riwayatin hilaqudz dzikri." Bâdâ, sahabat. Kebbunan sowarghâ neng dhunnya, iyâ jârèya majlis èlmo, majlis dzikir. Hajâ arè mangkèn ka'dinto. Ka'dinto kebbunan sowarghâ. Maka ka'dinto, alhamdulillah, kaulâ sareng panjhennengngan termasuk orèng sè ahli bergabung, maso' dâ' ka kebbunan sowarghâ sè bâdâ neng dhunnya. Insyaallah ka'dinto awal mula dhâddhi lan-jhâlân kaangghuy kaulâ sareng panjhennengngan paghi' maso' dâ' ka kebbunan sowarghâ sè bâdâ neng akhèrat, bâdâ ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. La ka'nèka. Makana alhamdulillah, ana'-ana' kaulâ sareng panjhennengngan èsabâ' neng pondhuk, neng pondhuk ka'dinto, èsabâ' neng madrasah, sè ka'emma pondhuk madrasah, ka'dinto jhughân maso' dâ' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, èngghi ka'dinto kebbunan sowarghâ sè bâdâ neng dhunnya. Alhamdulillah. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, acara ka'dinto adalah acara ikhtibar, ngghi, imtihan, salametan, ngghi, salametna ana'-ana' kaulâ sareng panjhennengngan sè amondhuk, sè asakola bâdâ neng madrasah Miftahul Ulum ka'dinto, ngghi. Malar moghâ ana'-ana' sè sakola, sè mondhuk bâdâ neng ka'dinto èdhâddhiyâghi ana' sè soleh-solehah, èdhâddhiyâghi ana' sè ngabhâktè dâ' ka orèng towana, èdhâddhiyâghi ana' sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sadhâjâna manossa, hampir sadhâjâna manossa ka'dinto pastè terro andi' ana' sè soleh, solehah. Ta' èngghi? Èngghi. Habib èngghi terro andi' ana' soleh-solehah, kiyaè èngghi terro, ustad, Gus, sèra bhâi. Bahkan malèng nèka lho, umpama andi' ana', sampèyan ta' andi' tatangghâ malèng, ngghi? Jhâjhâl tanya'aghi mon andi' ana', sampèyan ana'na terro dhâddhi napa sampèyan? Insyaallah jâwâbhâ, engko' terro andi' ana' sè tako' dâ' ka Allah. Èngghi. Insyaallah nga' nèka. Ghulâ toman mèreng sala sèttong habib ka'dinto adhâbu, orèng binè' nakal kasar, onèng ghi, nuksun kasar ghi. Nèka ca'èpon andi' ana', nèka ana'na sè bâ'na pondhuk. Dhâddhi, terro andi' ana' sè soleh-solehah kèya, Bu. Lha nèka. Mè' pas dhâddhi orèng sè Islam, sè beriman, hajâ kaulâ sareng panjhennengngan pas ta' andi' pangaterro ana' sè soleh-solehah, kan aneh. Èngghi. Èngghi, dhâddhi sadhâjâ nèka hampir semuanya orang nèka terro andi' ana' sè soleh, soleha. Sebab kenapa? Bâdâ dhâbuna ulama dhâbu sanèka, "Ni'amul ilahi 'alal ibadi katsirah." Jawaban ulama, nè'mat-nè'matta Allah sè èbâghi dâ' ka hambana, sè èbâghi dâ' ka kabulâna, sè èbâghi dâ' ka orèng sè pajhennengngan sadhâjâ ommat sè sadhunnya ka'dinto, nè'mat-nè'mat Allah ka'dinto bânnya'. Jawaban dhâbuna Allah, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Mon kaulâ sareng panjhennengngan mètong nè'mat-nè'matta Allah sè èbâghi dâ' kabulâna dâ' kaulâ sareng panjhennengngan, ta' bisa mètong kaulâ sareng panjhennengngan dâ' ka nè'mat-nè'matta Allah ka'dinto. Hajâ nè'mat mata bisa nèngalè, nè'matta ora'an mata, ora'an tanang, ora'an soko, ora'-ora' sè bâdâ neng dâlem bhâdhân nèka nè'mat nèka. Jantung bisa bergerak dengan normal nèka nè'mat, bisa ngèdingngaghi ceramah nè'mat, bisa ngèdingngaghi Al-Qur'an nè'mat, andi' ana' nèka nè'mat, andi' lakè nè'mat, andi' binè nè'mat, andi' compo' nè'mat, andi' sabâ nè'mat. Bânnya' nè'mat-nè'mat Allah ta' bisa èbitong. "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Tapè, "Wa ajalluhunna najabatul aulad." Tapè nè'mat sè palèng rajâ, ca'èpon dhâbuna ulama, najabatul aulad, andi' ana' sè soleh, soliha. Mangkana, hampir sadhâjâna manossa ka'dinto terro andi' ana' sè soleh, soliha. Pajhât aghi jhughân terro, ta' èngghi? Èngghi, mon ta' terro, anè parlo èparèksa'aghi. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Anapa mè' sampè' ulama ka'dinto adhâbu, napa, orèng ka'dinto bânnya' sè terro andi' ana' sè soleh soliha, karna di antara nè'matta andi' ana' sè soleh soliha nèka nga' nèka. Kadhi napa sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi, "Idza mata ibnu Adam, idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min tsalats." Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Idza mata ibnu Adam," mon ana' Adam, mon manossa ka'dinto matè, maka inqata'a amaluhu, amal ka'dinto pegghâ'. Artèna pegghâ' ka'dinto, manossa ka'dinto ta' bisa beramal polè, ta' bisa beribadah polè. Orèng mon la matè ta' bisa kan sholat, èngghi? Ta' bisa apasa, ta' bisa sodako, ta' bisa haji. Ta' bisa apasa, ta' bisa haji. Halo. Ta' bisa apasa, ta' bisa haji polè, ta' bisa sodako, ta' bisa maca Al-Qur'an, ta' bisa maca tahlil. Yâ, pas bâdâ orèng matè bisa sodako, pas sodako ka sampèyan, tako' sampèyan, ghi? Èngghi, ta' bisa, pegghâ' pon, inqata'a amaluhu. Pegghâ' pon, ta' bisa ngamallaghi polè, ta' bisa nambâi ghânjhârân polè. Mon kaulâ sareng panjhennengngan sè odi', misalnya mangkèn sampèyan hadir ka'dinto majelis, nèka ollè ghânjhârân sampèyan. Dhâggi' sampèyan palèman dâ' compo' maca Al-Qur'an, ollè ghânjhârân sampèyan. Dhâggi' asodako bâdâ orèng ngemmès, tamba polè ghânjhârân sampèyan. Asolat, tamba polè ghânjhârân. Mon orèng matè, ta' bisa pon, pegghâ' pon. Inqata'a amaluhu. Illa min tsalats, kecuali tello' ka'dinto ta' pegghâ'. Mon orèng matè andi' parkara tello' ka'dinto, maka walaupun orèng ka'dinto la matè, tettep ollè tambahan ghânjhârân, ollè kèrèman ghânjhârân dâri parkara tello' ka'dinto. Mandhâr moghâ kaulâ sareng panjhennengngan andi' tello' ka'dinto. Tapè rèpot, mon hajâ sampèyan tello' nèka rèpot, palèng ten duwâ' sampèyan. Mon tello' nèka ta' bisa, mon pas bisa andi' tello' nèka, Saè. Pertama, sè ta' pegghâ' kaangghuy orèng sè la ampon tinggal dhunnya, èngghi ka'dinto shadaqatin jariyatin, sodako jariyah, amal jariyah. Lah, nèka ta' pegghâ'. Mon orèng sè matè ka'dinto andi' amal jariyah, maka orèng ka'dinto terros ollè kèrèman ghânjhârân dhâri amal jariyah ka'dinto. Misal, ajâ orèng seppo panjhennengngan sè la ampon tinggal dhunnya, mandhâr sapora sareng Allah. Andi' amal jariyah dâ' ka masjid ka'dinto. Andi' amal jariyah dâ' ka pondhuk ka'dinto. Andi' amal jariyah dâ' ka madrasah ka'dinto. Selagi masjid, pondhuk, madrasah ka'dinto terros berjalan aktivitas beribadah, belajar mengajar, maka orèng seppona sampèyan sè andi' amal jariyah nèka terros ollè kèrèman ghânjhârân. Nah, nèka saèna manabi andi' amal jariyah. Makana jhâ' sampè' kaulâ sapanjhennengngan ta' andi' amal jariyah, kodhu andi'. Sè nomer duwâ', sè ta' pegghâ' èngghi ka'dinto, au ilmin yuntafa'u bihi. Èlmo sè èkala' manfaat, èlmo sè èajhârraghi. Ajâ para ghuru, para ustadzah, para kiyaè sè morok kassa, ajâ sè tokang pidato, mandhâr moghâ ètarèma ibadah pidato kaulâ. Amin, Allahumma amin. Nèka ngajhâr dâ' orèng, pas bi' orèng ka'dinto èamallaghi. Nah, nèka ollè kèrèman ghânjhârân terros. Ajâ Kiai Abdul Muthalib ka'dinto kan bânnya' nèka, ilmu yuntafa'u bihi, panjhennengngan termasuk santrè-santrèna. Setiap sampèyan beribadah, èlmo sè ètarèma dâri beliau, terros beliau ollè kèrèman ghânjhârân. Andi' morèd, morèd ngajhârraghi polè, morok polè, andi' morèd, morok polè, terros nèka. Beruntun, terros akèrèm ghânjhârân dâ' ka almarhum ka'dinto. Lah nèka, saèna manabi andi' ilmun yuntafa'u bihi. Tapè ilmun yuntafa'u bihi nèka sè palèng kowat, sè abit nèka, nèka sebuah karangan kètab lah, nèka lebbi abit nèka. Masana lebbi abit. Dhâddhi mon ghuru nèka morok santrè, pas santrèna pon matè pon, ta' morok polè, empon ambu pon. Ilmun yuntafa'u bihina ambu pon. Tapè mon sebuah karangan kètab, mon kètab nèka terros diajarkan neng madrasah ka'dinto, neng pondhuk ka'dinto, nèka terros. Conto hajâ kètab Sulamut Taufik. Nah, nèka kan dibuat pelajaran. Nèka terros pon, mulai zaman kakassa sampè' zaman mangkèn. Nèka terros sè ngarang Habib Abdullah bin Husain bin Thohir nèka terros ollè kèrèman ghânjhârân. Nah, nèka lebbi kowat, lebbi azhar mon karangan ka'dinto. Pon. Sè nomer tello' sè ta' pegghâ', mandhâr moghâ kaulâ sapanjhennengngan andi'. Amin, Allahumma amin. Au waladin sholihin yad'u lah. Ana' sè sholeh, sholihah. Lah nèka, mon andi' ana' sè sholeh, sholihah, ta' pegghâ'. Terros sè matè ka'dinto, terros ollè kèrèman ghânjhârân dâri ana' sè sholeh, sholihah ka'dinto. Karna ca'èpon dhâbuna ulama, setiap amal sholeh sè èkalako ana' ka'dinto, ghânjhârânna jhughân èpadâpa'aghi dâ' ka orèng seppo sè la ampon tinggal dhunnya. Conto, hajâ panjhennengngan sè la ta' andi' orèng seppo, sè orèng seppona la wafat ghi. Panjhennengngan hadir dâ' ka'dinto majlis, nèka orèng seppona panjhennengngan ollè kèrèman ghânjhârân, Bang. Sampèyan ta' osa niyat engko' hadir dâ' majlis èlmo rèya ghânjhârân bi' ko' èbâghi tang bapa', tang emma' sè la matè, ta' osa nganèka, pon. Otomatis, sampèyan setiap ngalakonè kabhâghusân, maka orèng towa sè la matè ka'dinto jhughân ollè kèrèman ghânjhârân dâri amal bhâghus kaulâ sareng panjhennengngan. Lah nèka nè'matta manabi andi' ana' sè sholeh, sholihah. Panjhennengngan hadir bâdâ acara haul, orèng seppo sè la sobung omor ollè kèrèman ghânjhârân. Manabi panjhennengngan sodako, orèng seppo ollè kèrèman ghânjhârân. Tapè mon sodako nèka, mon bisa èniyatè lebbi saè. Dhâddhi sampèyan niyatè ghânjhârânna sodako rèya bi' ko' èbâghi tang orèng towa. Dhâddhi ollè duwâ'. Ghi' tettep ollè ghânjhârânna sodako bân polè ollè birrul walidain. Nah, birrul walidain nèka rajâ ghânjhârânna, Bu. Rajâ. Lah, nèka la nè'matta manabi andi' ana' sè soleh, solehah. Jhughân ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, "Inna atyaba ma akaltum min kasbikum wa inna auladakum min kasbikum." Sabâb napa, ca'èpon Kanjeng Nabi? Parkara sè èdhâ'âr sè palèng bhâghus, ca'èpon Kanjeng Nabi nèka, èngghi ka'dinto hasil daripada kerja keras kita, ngghi. Napa sè èdhâ'âr kaulâ sareng panjhennengngan sè palèng nyaman, sè palèng saè, ca'èpon Kanjeng Nabi nèka, ollèna lako, bânnè ollèna èberri' orèng, nèka sè palèng saè nèka. Karena jelas halal bân hasil keringat kita sendiri, sanèka. Bân polè, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Wa inna auladakum min kasbikum." Nah, nèka. Lah, ana' nèka termasuk daripada hasil kerja kerasnya panjhennengngan sebagai orang tua. Ngghi. Kan ghi hasil upayanya orang tua nèka. Lah, nèka. Makana orèng seppo sè la matè nèka, sè bâdâ è kobhurân, manabi bâdâ orèng lèbât, kassa kan olo' salam, "Assalamualaikum ya ahla diyar," pas Fatihah dâ' ahli kobhur. Kassa kan ollè kèrèman ghânjhârân, kassa. Ghi senneng, senneng, bhunga ollè kèrèman ghânjhârân. Tapè lebbi bhunga manabi sè kèrèm Fatihah ka'dinto ana'na, kaluwargana. Ghi kanto, karena ana' ka'dinto daripada hasil jerih payahnya, hasil daripada usahanya. Lah, nga' nèka. Ghi senneng orèng ahli kobhur èkèrèmè Fatihah. Fatihah dâ' ahli kobhur, senneng. Ollè kèrèman ghânjhârân. Tapè lebbi senneng manabi sè kèrèm ghânjhârân ka'dinto ana'na. Makana jhâ' sampè' kaloppaè panjhennengngan dâ' ka ahli kobhur. Kèrèm Fatihah, èntarè dâ' ka pasarè'na, lah nga' nèka. Dhâddhi, lakar cè' nè'matta, lakar cè' bhutona, kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto andi' ana' sè soleh, solehah. Mator moghâ ana'-ana' kaulâ sareng panjhennengngan ana' sè soleh, solehah. Amin ya rabbal alamin. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka'dinto toman adhâbu nganèka, "Innar rajula laturfa'u darajatuhu fil jannah." Ca'èpon Kanjeng Nabi, bâdâ orèng, rajul ka'dinto orèng, bânnè orèng lakè'. Neng sowarghâ nèka bânnè orèng lakè' tok, orèng binè' bhâreng, bhândhu bhâreng mon matè nyambi iman Islam ghi maso' sowarghâ kèya. Dhâddhi, ca'èpon Kanjeng Nabi, bâdâ orèng neng sowarghâ nèka moro-moro dârâjhâddhâ èangka'. Asalla dârâjhâddhâ 50, moro-moro dhâddhi 100. Ghi takerjhât orèng ahli sowarghâ ka'dinto. Loh, tang dârâjhât mè' moro-moro mondhâ', mè' moro-moro bânnya'. Asal 50 mè' moro dhâddhi 100. Dâri dimma rèya? Fayaqulu anna li hadza. Dâri dimma rèya? Karna bâdâ è sowarghâ, pas èjâwâb sareng malaèkat. Fayuqalu bistighfari waladika laka. Arèya dârâjhâddhâ kakè mondhâ' rèya, arèya kalabân sabâb ana'na kakè kèrèm ghânjhârânna istighfar dâ' kakè. Lah. Kèrèman istighfar, Bu, Pak. Istighfar nèka la bisa ngangka' dâ' ka dârâjhâddhâ orèng sè la ampon matè. Bisa ngangka' dârâjhâddhâ orèng sè la bâdâ neng sowarghâ. Coma istighfar. Padahal ghellâ' nèka napa'an sè èbâca? Al-Qur'an, Yasin, tahlil, sholawat, dzikir, istighfar, napa'an? Istighfar saos nèka la bisa ngangka' dâ' ka dârâjhâddhâ orèng sè la bâdâ neng kobhurân, sè bâdâ neng sowarghâ. Napa polè èkèrèmè ghânjhârân sodako? Bânnya' ghellâ' sè èbâca, ta' ènggi? Mangkana, jhâ' sampè' kaloppaè dâ' ka orèng sè la ampon sèdhâ ka'dinto, sè la matè ka'dinto. Karna ka'dinto dhâddhi bhubhunga sè cè' rajâna manabi ana'na sè kèrèm ghânjhârân dâ' ka orèng towana. Karna ana' ka'dinto termasuk daripada hasil jerih payahnya. Mator moghâ sè èbâca ghellâ' ka'dinto èpadâpa'aghi dâ' ka orèng towa kaulâ sareng panjhennengngan sè la ampon tèngghâl omor, dhâddhi sabâb èsapora dhusa-dhusana, dhâddhi sabâb èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi sabâb èdhâddhiyâghi ahli sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sabâb Mellas manabi andi' ana' ta' andi' apa, ta' andi' apa, andi' ana' sè ta' soleh, soleha nèka mellas, Bu, Pak. Mellas sara. Nèka bâdâ carèta dâri sahabat Abi Kilabah. Insyaallah Abi Kilabah nèka sahabat, insyaallah. Bâdâ carèta sanèka. Abi Kilabah ka'dinto toman amèmpè. Sèttong bâkto amèmpè, katèngal kobhurân bânnya' nèka, kobhurân bânnya', kobhurân umum nèka. Nèka ahli kobhurân nèka kalowar. Dhâddhi kobhurân nèka mokka' nèka. Mokka' pas kalowar kabbhi ahli kobhurân nèka. Mokka' kalowar pas mara nèka toju', bâdâ neng pèngghirra kobhur ka'dinto. Bâdâ neng nga'-tengnga'an nèka toju'. Pas mara nèka Abi Kilabah nèka nèngalè dâ' orèng-orèng ahli kobhur nèka, dhi-adhi'na orèng sè matè nèka ahli kobhur nèka bâdâ talama. Katèngal bâdâ talama pas bâdâ cahayana. Bâdâ cahayana. Pas Abi Kilabah nèka nèngalè bâdâ sèttong orèng, dhi-adhi'na nèka sobung talama. Sobung talama, sobung cahayana. Akhèrra èentarè sareng sahabat Abi Kilabah nèka. "Pak, ta' langkong, Pak. Sampèyan mè' sobung talama sampèyan nèka. Mè' tadâ' cahayana. Sedangkan sè laèn kassa' bâdâ talama kabbhi, bâdâ cahayana kabbhi." Maka orèng sè ta' andi' pa-napa nèka mator dâ' ka sahabat Abi Kilabah nèka, "Èngghi, Abi Kilabah. Nèka ghâ-tatangghâ nèka ollè talam nèka sè bâdâ cahayana nèka. Nèka ollè kèrèman dâri ana'-ana'na, ana'-ana'na ampo dâ' kobhurân, kèrèm ghâjârânna sodako, kèrèm ghâjârânna tahlil, bâcaan Al-Qur'an, bâcaan istighfar. Jhughân kanca-kancana jhughân kèrèm ghânjhârân dâ' ghâ-tatangghâ nèka. Sedangkan abdhina nèka andi' ana', Abi Kilabah, tapè andi' ana', ana' kaulâ nèka morsal. Ana' kaulâ ta' toman ibâdâ. Ana' kaulâ ta' toman kèrèm ghânjhârânna sodako dâ' kaulâ. Ta' toman kèrèm ghânjhârânna istighfar. Ta' toman dâ' kobhurân. Kaulâ todus, Abi Kilabah. Ghâ-tatangghâ nèka terrosan ollè kèrèman-kèrèman, kaulâ ta' toman ollè kèrèman. Todus kaulâ, Abi Kilabah." Akhèrra pas jâgâ. Abi Kilabah nèka jâgâ dâri tèdungnga. Jâgâ dâri tèdungnga pas kateppa'an Abi Kilabah nèka kennal sareng ana'na orèng sè è dâlem mèmpè sè ta' andi' kèrèman nèka, ta' ollè kèrèman nèka. Akhèrra èentarè ana'na, "Cong, Cong, na', Cong." "Èngghi, Abi Kilabah." "Kakè ana'na juwâ, yâ?" "Èngghi, Abi Kilabah." "Engko' malemma mèmpè bapa'na kakè, Cong." Ècarèta'aghi sadhâjâ ghellâ' nèka. "Nèser bapa'na kakè, Cong. Kakè can kaloppaè dâ' bapa'na, yâ. Ta' toman kèrèm ghâjârânna Fatihah, ta' toman kèrèm ghâjârânna sodako, ta' kèrèm-kèrèm ghâjârânna istighfar, tahlil. Bân kakè ta' toman entar dâ' pasarèyan kakè. Bân kakè kaloppaè dâ' Allah, ta' toman ibâdâ kakè, yâ." Nangès pottrana nèka, Pak, Bu, nangès. "Èngghi, Abi Kilabah. Kaulâ khilaf, Abi Kilabah. Èngghi, èngghi, Abi Kilabah. Matos kalangkong, kaulâ mangkèn atobhât, kaulâ mangkèn, pon. Atobhât kaulâ. Marè nèka kaulâ aibâdâ dâ' Pangèran kaulâ marè nèka. Dhâddhi orèng sè tako' dâ' Pangèran. Marè nèka kaulâ akèrèm ghânjhârân sodako dâ' bapa'. Marè nèka kaulâ kèrèm ghânjhârân bacaan Al-Qur'an, istighfar, tahlil, bân laèn-laèn. Pas marè nèka kaulâ entar dâ' pasarèyan kaulâ, Abi Kilabah. Matos kalangkong. Kaulâ ènasèhatè, Abi Kilabah." "Oh, iyâ la, Cong. Ongghuwân, yâ." "Èngghi, èngghi, Abi Kilabah, èngghi." Ta' abit, Pak, Bu. Abi Kilabah nèka mèmpè polè. Ta' abit mèmpè polè. Mèmpè hajâ' sè partama ghellâ' kassa'. Tèngal kobhurân nèka pas mokka', mokka' pas ahli kobhur kalowar, pas langsung ghi' kadhi ghellâ' kassa'. Neng di adâ'na orèng-orèng sè matè nèka bâdâ talamma, bâdâ cahayana. Lah nèka pas Abi Kilabah nèka nèngalè orèng ghellâ' sè ta' andi' kèrèman sama sakalè kassa', nèka pon bâdâ talamma. Bahkan talamma nèka lebbi rajâ. Cahayana ka'dinto lebbi rajâ daripada sè laènna. Dan nèka la. Pas akhèrra orèng ka'dinto mator dâ' ka Abi Kilabah, "Abi Kilabah, iyâ, bâdâ apa? Kaulâ mator sakalangkong dâ' panjhennengngan, Abi Kilabah. Berkat dhâbuna panjhennengngan dâ' ana' abdhina, ana' abdhina mangkèn salamet dâri naraka. Ana' abdhina mangkèn dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Pangèran. Ana' abdhina mangkèn dhâddhi orèng sè ahli ibadah. Ana' abdhina mangkèn ampo kèrèm ghânjhârân sodako dâ' kaulâ. Ana' abdhina ampo kèrèm ghânjhârânna bâcaan Al-Qur'an, istighfar, sholawat, tahlil, bân laèn-laènna. Abdhina mangkèn cè' bhungana bi' ghellâ', Bâ. Kaulâ mangkèn ta' todus pon dâ' rèng-orèng ka'dinto. Bahkan kèrèman kaulâ lebbi bânnya' daripada sè laènna. Mator sakalangkong bi' ghellâ', Bâ. Lha, nga' nèka, Pa', Bu'. Mellas. Mon orèng towa ka'dinto ta' ollè kèrèman dâri ana'-ana' apa otona mellas, nèser. Nga' nèka. Pas ompama sampèyan dhibi' pas kèmèmpè bapa' dâ' remma sampèyan. Nah, nèka suatu gambaran nèka, makana jhâ' sampè' kaulâ sampèyan panjhennengngan loppa dâ' ka orèng towa. Jhâ' sampè' loppa. Orèng towa sè adidik kaulâ sampèyan panjhennengngan, orèng towa sè ampon ngoromat kaulâ sampèyan panjhennengngan molaè ghi' kènè'. Jhâ' kaloppa'aghi kèrèman Fatihah, kèrèman Yasin, tahlil, istighfar, kèrèm ghânjhârân sodako. Lah, nga' nèka. Mator moghâ kaulâ sareng panjhennengngan sareng ana'-ana' kaulâ panjhennengngan èdhâddhiyâghi ana' sè soleh solehah. Amin ya rabbal alamin. Hadis ghellâ', "Innar rajula laturfa'u darajatuhul jannah." Nèka faèdana, ghi. Faèdana sèttong, sè partama, ghi, ka'dinto, hadis ka'dinto nuduwaghi bahwasanya, ghi, manossa ka'dinto dârâjhâddhâ ghu'-agghu' bâdâ neng akhèrat, bâdâ neng sowarghâ, bâdâ ngarsana Allah, èngghi ka'dinto bâng-sèbâng. Bi'-dhibi'. Sampèyan bi' tarètanna sampèyan ta' padâ dârâjhâddhâ ghu'-agghu' neng sowarghâ. Tergantung sampèyan dhibi'. Mon panjhennengngan ahli ibadah, mon panjhennengngan lebbi tako' dâ' ka Allah, mon panjhennengngan ahli ngajhi, mon panjhennengngan ampo ta' maksiat, napa sè èparènta Allah èkalako, napa sè èlarang Allah èjhâuwân, bân bânnya' ngamal soleh, maka panjhennengngan ghu'-agghu' dârâjhâddhâ tèngghi bâdâ ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarètan sampèyan maso' sowarghâ kèya matèna bi' iman Islam, tapè ibadahna pas-pasan, ghi' maso' sowarghâ. Tapè sowarghâna mabâ, dârâjhâddhâ mabâ. Panjhennengngan karna lebbi tèngghi, lebbi bânnya' ibadahna, tèngghi dârâjhâddhâ. Makana, bâng-sèbâng, tergantung masa odi'na. Lah, mon sampèyan pas matè andi' dârâjhât sè tèngghi, andi' nèngghâllaghi ana' sè soleh-solehah, ana' sè ampo kèrèm ghânjhârânna Fatihah, kèrèm ghânjhârânna istighfar, kèrèm ghânjhârânna sodako, tamba tèngghi dârâjhâddhâ. Lah, mon orèng sè matè ka'dinto dârâjhâddhâ pas-pasan, tapè andi' ana' sè soleh-solehah, ana' sè ampo kèrèm ghânjhârânna sodako, Fatihah, istighfar, bân laèn-laènna, maka bisa mondhâ' dârâjhâddhâ orèng towana ka'dinto. Lah nèka. Dhâddhi sè partama, hadis ka'dinto marèngan faèdah nga' nèka. Dhâddhi ghu'-agghu' kaulâ sareng panjhennengngan bâng-sèbâng bâdâ neng akhèrat ka'dinto. Tergantung masa hidupnya. Mon orèng ka'dinto cakang ibadah, maka tèngghi dârâjhâddhâ. Ghi' padâna sampèyan bâdâ neng dhunnya. Mon panjhennengngan cakang alako, cakang amènta dâ' Pangèran, maka soghi sampèyan. Mon sampèyan bâdâ dhunnya, ta' lako, ta' adu'a, ta' usaha, ya pagghun rat-malarat bhâi sampèyan. Mandhâr parèngnga soghi sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Sè nomer duwâ', faèdah sè nomer duwâ' dâri hadis ka'dinto, èngghi ka'dinto napa? Al-hitsu ala tarbiyatil abna tarbiyatan hasanatan. Sè partama, sè kedua, ghi, faèdah sè kedua dâri hadis ka'dinto, èngghi ka'dinto kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto dianjurkan. Dianjurkan untuk napa? Mendidik anak-anak kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto kalabân pendidikan sè saè. Ta' kennèng bhunten nèka, pon. Harus didik anak-anak kaulâ sareng panjhennengngan kalabân pendidikan sè saè. Nèka bhender sampèyan, pon. Didik anak sabâ' neng madrasah, sabâ' neng pondhuk, nèka pendidikan sè saè nèka. Èajhâk ngajhi, mon bâdâ pangajiân umum kassa' èajhâk ngajhi ana' ka'dinto. Mè' andi' pendidikan sè saè. Karna napa? Karna ana' ka'dinto mon ta' èberri' pendidikan sè saè, ana' ka'dinto ta' mungkin kennal dâ' ka istighfar. Mon la ta' kennal dâ' ka istighfar, ta' kèra bisa maca'aghi, apa, ta' kèra bisa kèrèm istighfar dâ' ka orèng towana. Dengan pendidikan yang baik, maka ana' ka'dinto dhâddhi orèng sè bhâghus, na'-kana' sè bhâghus, na'-kana' sè soleh, solihah. Ana' sè ahli ibadah, ana' sè onèng dâ' ka kawâjibhânna kodhu ngabhâktè dâ' ka orèng towa duwâ'ân. Lah nèka, mon pendidikan saè, mon sabâ' neng madrasah, akhèrra onèng dâ' ka kawâjibhânna. Nah, tapè mon ana' ka'dinto salah pendidikan, pendidikanna ta' bhâghus, ta' bhender. Misal, ana' sampèyan ta' èpasakola dâ' madrasah, ta' èpamondhuk, ta' èajhâk ngajhi. Coma èpasakola umum tok. Sakola SD, SMP, SMA, saterrossa. Ya, akhèrra ta' kennal dâ' istighfar. Ta' onèng dâ' ka kawâjibhânna, bahwasanya kawâjibhânna kodhu napa? Ngabhâktè, birrul walidain dâ' ka orèng towana. Ta' onèng akhèrra. Kaulâ ta' ngalarang ana'na sampèyan sakola dâ' umum, SD, SMP enten, kèng jhâ' kaloppaèn. Pasakola dâ' madrasah polè. Ta' ponapa ana'na sampèyan pasakola sampè' S2, S tuntung, S cendol, S lilin, ta' ponapa. Sè penting ajhâ' kaloppaèn, ajhâk ngajhi. Sabâ' dâ' ka madrasah, mè' kennal dâ' ka Allah, mè' tao dâ' ka istighfar, mè' tao dâ' ka kawâjibhânna bahwasanya kodhu birrul walidain, ngabhâktè dâ' ka orèng towa duwâ'ân. Nah, mon ana' ta' ghenna, ta' sakola madrasah, ya ta' kèra kèrèm ghânjhârânna istighfar bân laèn-laènna. Jhâreng dâ' ka istighfar nèka ta' kennal. Apa istighfar? Abâ'na dhibi' ta' kèra maca istighfar, apa polè maca'aghi kaangghuy orèng towana. Ta' mungkin, ghi. Mangkana pon bhender, alhamdulillah, panjhennengngan pon teppa' nyabâ' ana' èsabâ' bâdâ neng madrasah ka'dinto. Alhamdulillah. Kadhi napa nèka? Terros apa lanjut ambu nèka? Ambu napa terros? Èngghi sampè' neng bâbâ nyaman. Kaulâ ojheng neng attas nèka lesso nèka. Sè nomer tello'. Faedah sè nomer tello', hadis ka'dinto nuduwaghi bahwasanya istighfar ka'dinto dâpa' dâ' ka orèng sè ampon la matè. Buktèna, orèng sè bâdâ neng sowarghâ takerjhât moro-moro dârâjhâddhâ ongghâ. Nah, mangkana ta' osa noro' Wahabi kassa', pon. Pon dâpa', sampèyan kèrèm Fatihah, dâpa'. Sampèyan kèrèm ghânjhârân sodako, dâpa'. Nah, nèka Kanjeng Nabi sè dhâbu nèka. Istighfar saos dâpa'. Masa ta' parcajâ dâ' Kanjeng Nabi? Hadis sahih nèka. Parcajâ napa ta' parcajâ? Parcajâ. Dhâddhi, nuduwaghi bahwasanya istighfar ka'dinto dâpa'. Alhamdulillah. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, istighfar ka'dinto bisa nyepora dâ' ka dhusa. Dhusa sè bânnya' ka'dinto bisa èsapora kalabân maca istighfar. Mangkana pabânnya' maca istighfar sampèyan. Dhusa-dhusana mè' lontor, mè' èsapora. Kaangghuy abâ' dhibi', istighfar kaangghuy orèng towa, sehingga dhusana orèng towa jhughân èsapora. Mon la dhusana sampèyan èsapora, dhusana orèng seppona sampèyan èsapora kalabân mabânnya' istighfar, terrossaghi maca istighfar, sehingga istighfar ka'dinto bisa ngangka' dâ' ka dârâjhâddhâ panjhennengngan sè maca istighfar. Mon èkèrèmmaghi dâ' ka orèng towa, orèng towa jhughân èangka' dârâjhâddhâ sareng istighfar ka'dinto. La nèka. Innal istighfar yamhud dzunub wa yarfa'ud darajat. Bân jhâ' kaloppaèn panjhennengngan adu'aaghi dâ' ka orèng towa duwâ'. Orèng ka'dinto manabi terro jembhâr rejekkèna, ghâmpang rejekkèna, jhâ' loppa adu'aaghi dâ' ka orèng towa. Karna loppa adu'aaghi dâ' ka orèng towa ka'dinto sè nyebbhâbbhâghi rejekkè ka'dinto ropek. Rèpot nyarè rejekkè sampèyan. Maka jhâ' loppa adu'aaghi ka orèng towa, "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, warhamhuma kama rabbayani shaghira." Jhâ' kaloppaè. Bân polè, birrul walidain ka'dinto sangat luar biasa, Pak, Bu. Birrul walidain ka'dinto manabi panjhennengngan andi' dhusa sè rajâ. Andi' dhusa sè rajâ pas sampèyan ngabhâktè dâ' ka orèng towana sè ghi' odi'. Birrul walidain ngabhâktè dâ' ka orèng towana sè la ampon tèngghâl dhunnya. Wah, nèka rajâ nèka, bisa nyapora dâ' ka dhusa-dhusa sè rajâ. Bân bisa ngangka' dâ' ka dârâjhât. Conto, Haji Imam Syafi'i. Imam Syafi'i nèka sampè' andi' dârâjhât sè tèngghi, dhâddhi mujtahid mutlak nèka, nèka berkat napa? Birrul walidain nèka, ngabhâktè dâ' ka orèng towana. Dhâ' nèka. Haji sè ngarang kètab Simtud Duror, Maulid Habsyi, Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Nèka jhughân nga' nèka, nèka. Ngabhâktè dâ' ka orèng towana, sehingga èangka' dârâjhâddhâ sampè' dhâddhi wali rajâ. Nah, nèka. Bânnya' conto-conto sè laèn. Bânnya'. Mangkana sampèyan mon terro ghâmpang rejekkèna, jembhâr rejekkèna, bhâghâtè dâ' ka orèng towana sè ghi' odi'. Mon la matè, èntarè ka kobhurrâ, ampo kèrèmèn Fatihah, ampo kèrèmèn tahlil, bâcaan Yasin, sodako, ghânjhârân bâgi dâ' ka orèng towa, dâ' ka nèka. Mè' lancar rejekkèna panjhennengngan. Paham ghi' bhâsa kaulâ ghi? Mon ta' paham kaulâ bhâsa Arab bhâi mè' padâ ta' ngartèna. Èsto ghi paham ghi? Alhamdulillah. Dhâddhi, sadhâjâ ghellâ' sè èterrangngaghi tentang bahwasanya istighfar ka'dinto bisa ngangka' dâ' ka dârâjhâddhâ orèng sè la ampon tèngghâl dhunnya, bisa ngangka' dâ' ka dârâjhâddhâ orèng seppo kaulâ sapanjhennengngan sè la ampon tèngghâl dhunnya, ka'dinto sadhâjâ termasuk rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto sadhâjâ termasuk fadl, kemurahan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ampon nyadhiyâghi pan-bârâmpan sabâb sè bisa nyapora dâ' ka dhusa-dhusana orèng sè la ampon tèngghâl dhunnya. Allah nyadhiyâghi pan-bârâmpan sabâb sè bisa nyabâbbhâghi orèng sè la ampon tèngghâl dhunnya ka'dinto èangka' dârâjhâddhâ. Èngghi ka'dinto kalabân bâcaan istighfar, kalabân bâcaan tahlil, bâcaan Yasin, sholawat, bân laèn-laèn ka'dinto nèka bisa ngalebbur ka dhusana orèng sè la ampon tèngghâl dhunnya, jhughân bisa ngangka' dâ' ka dârâjhâddhâ orèng sè la ampon tèngghâl dhunnya. Alhamdulillah. Lah, nèka polè sè palèng penting nèka polè. Panjhennengngan kodhu onèng, napa sabâb-sabâbbhâ ana' ka'dinto mè' sampè' bisa bângal dâ' ka orèng towa? Napa sabâbbhâ ana' ka'dinto mè' sampè' loppa dâ' ka orèng towa? Ta' ghellem maca'aghi istighfar, ta' ghellem maca'aghi tahlil, ta' ghellem maca'aghi Yasin, ta' ghellem kèrèm ghânjhârân sodako. Nèka parlo èkaonèngè. Napa panyebâbbhâ? Panyebâbbhâ èngghi ka'dinto sèttong al-jahlu. Lah nèka, bâli tong ghellâ'-ghellâ' kassa. Al-jahlu. Karena budhu. Karena ana' ta' èpasakola dâ' ka madrasah, ta' èpamondhuk, ta' èajhâk ngajhi, ta' èpakennal dâ' ka ulama. Akhèrra budhu. Karena budhu, akhèrra bângal dâ' ka orèng towana. Ta' tao kawâjibhânna bahwasanya ana' ka'dinto kodhu birrul walidain, kodhu ngabhâktè dâ' ka orèng towana, kaulâ ta' tao, karena budhu. Alhamdulillah, kaulâ sapanjhennengngan ampon la bhendher, lerres pon nyabâ ana', èsabâ' dâ' ka madrasah, insyaallah dhâddhi na'-kana' sè pènter, sè soleh, solihah. Amin, ya rabbal alamin. Penyebab sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto su'ut tarbiyah. Nah, nèka. Su'ut tarbiyah, salah pendidikan. Nah, bâdhi polè to ghellâ'-ghellâ' kassa. Su'ut tarbiyah, salah pendidikan. Ana' ta' èpasakola dâ' madrasah, ana' ta' èsabâ' pondhuk. Ana' ta' èpangajhi, ta' èpakennal dâ' ka ulama. Ana' pasakola SD tok. Ana' pasakola umum tok. Lah nèka. Gara-gara su'ut tarbiyah, salah pendidikan, akhèrra dhâddhi ana' sè bângal dâ' ka orèng towana, dhâddhi ana' sè ta' ngabhâktè dâ' ka orèng towana. Na'udzubillahi min dzalik. Sè nomer tello', nèka polè penting nèka, Bu. Nèka tengngerrèn nèka, Pak. Sè nomer tello', penyebab ana' ka'dinto bângal dâ' ka orèng towana. Ana' ka'dinto ta' ngabhâktè dâ' ka orèng towana, èngghi ka'dinto apa? Wa suhbatus sayyi'ah lil aulad. Salah pergaulan. Nah, nèka sè ampon terjadi nèka. Salah pergaulan. Ana'na akanca bi' na'-kana' sè bângal dâ' ka orèng towana. Ana' akanca sè bângal dâ' ka Allah. Ana' akanca bi' na'-kana' sè ta' toman solat. Ana' akanca bi' na'-kana' sè tatowan. Lah nèka. Nèka, gara-gara nèka bisa dhâddhi ana' sè bângal dâ' ka orèng towa. Gara-gara salah pergaulan, ana' ka'dinto dhâddhi ana' sè ta' ngabhâktè dâ' ka orèng towana. Nèka parlo èatè-atè nèka. Parlo èwaspadaè ka'dinto. Bân tengngerrèn, Bu. Ana' ka'dinto mon marè palèman dâri pondhuk nèka tanggung jawabba sampèyan nèka, atè-atè ana' ka'dinto. Jhâ' sampè' salah pergaulan. Ana' mondhuk 7 taon, la lulus dâri pondhuk, iyâ. La pènter maca kètab, ahli berjamaah. Bâdâ è pondhuk nèka ta' toman ambu, Qur'an setiap bulan hatam. Palèman. Pas takalèro kanca. Ngènep bâdâna kancana, compo'na kancana sè ta' kennal dâ' ka Allah, ta' toman solat, ta' toman ibâdâ. Na'-kana' sè ampo maksiat, ngènep 7 arè tok, Bu. Neng compo'na kancana sè rosak nèka. 7 taon ghellâ' èlang, Bu. 7 taon ghellâ' nèka èlang. Gara-gara ngènep 7 arè bâdâna kancana sè ta' tako' dâ' ka Allah nèka. Èlang 7 taon nèka. Sè ghellâ' ahli ibadah, sè ahli berjamaah èlang. Sè ghellâ'ân setiap bulan ngatammaghi Al-Qur'an èlang. Sè ghellâ'ân bhâsa sopan dâ' ka orèng towa èlang. Lah nèka lho, mon salah pergaulan. Bahaya. Jhâ' sampè' nèka terjadi dâ' kaulâ sareng panjhennengngan. Teliti ana' sampèyan nèka, kanca'an bi' sapa? Mon kanca'an bi' ana' sè bhender, sè bhâghus, sè ahli ibadah, sè ahli berjamaah, dukung. Tapè mon kanca'an bi' na'-kana' sè tambeng, sè ta' toman berjamaah, sè bângal dâ' ka orèng towana, sè bângal dâ' ka Allah, sè ahli maksiat, dhuli ombâng, Bu. Dhuli ombâng. Nèka, nèka. Masya Allah. Nèka parlo atè-atè nèka, ghi. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Karna ana' ka'dinto, Bu, termasuk titipan amanah dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan jhâ' sampè' kala bi' ana', Bu. Ana' ta' sakola karna maènan HP, jhâ' sampè' kala panjhennengngan. Moro-moro ambu sakola èpennèng bisa bân ajhâ' bahaya, Bu. Jhâ' sampè' kala bi' ana' dâlem acarana, ana' kodhu tetep sakola, tetep mondhuk. Sabâb ana' ka'dinto titipan, Bu. Ca'èpon dhâbuna ulama, ana' ka'dinto èdhâbuwaghi, "Al-walad yuqalu bi raihanah." Ana' ka'dinto manabi kabit laèr sampè' omor 7 taon, ka'dinto èsebbhut raihanah. Napa raihanah nèka? Raihanah nèka hiburan, wewangiyan, om-ro'oman. Om-ro'oman dari sowarga, ada aroma surgawi. Bayi nèka, na'-kana' nèka bâdâ aroma surgawi. Kan makana ana' makè ghi' ta' mandi mon èciom nyaman, ghi? Èngghi nyaman. Makè ta' mandi, makè ta' èbeddhâ'ân, èciom nyaman. Karna bâdâ aroma surgawi. Mon emma'en ta' mandi, cèlo', ghi. Apa polè bapa'en Marè lako, èciom tamba cèlo'an polè, ghi. Lha, mon ana', kabit laèr sampè' 7 taon, nèka èsebbhut rohana. Hiburan. Èciom senneng. Nyennengngaghi. Terros, dâri 7 taon, dâ' 7 taon sè kedua, 14 taon, la nèka nyamana bânnè rohana, pon. Aobâ nyamana nèka, pon. Èsebbhut napa? Wazir, otabâ hajib. Wazir nèka beban, tanggung jawab kaangghuy orèng towa. Otabâ hajib, bisa dhâddhi penghalang kaangghuy orèng towa. Mangkana, ana' molaè omor 7 taon kodhu èajhârân solat. Kodhu èajhârân solat, mon ta' solat, ètokol. Èpakennal dâ' ka Allah molaè omor 7 taon nèka. Mangkana, sabâ' dâ' ka madrasah, sabâ' dâ' ka pondhuk. Nèka bhender nèka. Lah, mon ana' omor 7 taon menginjak dewasa dâ' ka omor 14 taon, manabi ana' ka'dinto dhâddhi ana' sè kennal dâ' ka Allah, dhâddhi ana' sè tako' dâ' ka Allah, dhâddhi ana' sè ngabhâktè dâ' ka orèng towana, dhâddhi ana' sè ahli ibadah, maka ana' omor 14 taon èsebbhut napa? Èsebbhut sodiqun hamim. Lah, nèka sè èkarebbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan. Dhâddhi sodiqun hamim, kanca sè dekat, kanca sè semma'. Artèna, kaulâ sareng panjhennengngan sebagai orèng towa, ahli ibadah, ahli berjamaah, ngalaksana'aghi parènta-parèntana Allah, nyauwèn larang-laranganna Allah, matè nyambi iman Islam. Kaulâ sareng panjhennengngan sebagai orèng towa maso' dâ' ka sowarghâ. Thank you. Ana', karna èdidik, èsabâ' dâ' madrasah, èsabâ' dâ' ka pondhuk, dhâddhi na'-kana' sè bhâghus, akhèrra èsebbhut sodiqun hamim, padâ-padâ maso' dâ' ka sowarghâ. Nèka sè èkarebbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Lha, sè marèngès sè nako'aghi sè kedua nèka. Sè kedua nèka sè marèngèssaghi. Manabi panjhennengngan andi' ana' molaè omor 7 taon sampè' dewasa, omor 14 taon, ta' èpasakola dâ' madrasah, ta' kennal dâ' ka Allah, ta' ngabhâktè dâ' ka orèng towana, ta' tako' dâ' ka Allah, dhâddhi orèng ahli maksiat, ana' matè maso' dâ' ka naraka. Bapa' bi' embu' karna dhâddhi orèng bhâghus, ahli ibadah, tako' dâ' ka Allah, matè maso' sowarghâ. Ana' maso' naraka. Ètuntut, Bu, bapa' bi' embu' nèka. Ana' sè maso' naraka nèka nuntut, mangkana moso, ana' nèka dhâddhi moso, ghu-aghu. Nuntut, Bu. "Ya Allah, abdhina narèma, ya Allah, èpamaso' dâ' naraka. Lakar abdhina ta' toman solat, lakar abdhina ta' kennal dâ' Panjhennengngan, lakar abdhina ta' tako' dâ' ka Panjhennengngan, lakar abdhina ta' ngabhâktè dâ' ka orèng towa duwâ'. Kaulâ narèma, ya Allah. Tapè kaulâ ta' kennal dâ' Panjhennengngan, ta' ibadah dâ' Panjhennengngan, ta' tako' dâ' ka Panjhennengngan, ta' ngabhâktè dâ' ka orèng towa duwâ', ka'dinto ghârâ-ghârâ bapa' bi' embu'. Kaulâ ta' èpasakola dâ' madrasah, kaulâ ta' èpamondhuk, kaulâ ta' èajhâk ngajhi, ya Allah." Akhèrra bapa' bi' embu' sè bâdâ neng sowarghâ nèka ètèrèt. Ètèrèt dâ' ka naraka. Na'udzubillahi min dzalik. Lha nga' nèka. Mangkana, pon bhender panjhennengngan nyabâ' ana' nèka, to. Mator moghâ dhâddhi ana' sè soleh-solehah. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto saos, Bu, ghi. Mator moghâ sè sakonè' dhâri abdhina ka'dinto dhâddhi èlmo sè manfaat, dhâddhi èlmo sè barokah, al-jalib fis sa'adah. Amin ya rabbal alamin. Manabi bâdâ korang lebbina, dân kaulâ nyo'on sapora. Wa akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة لنا فيها صلاح ولك فيها رضا إلا قضيتها ويسرتها بفضلك يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انقلنا والمسلمين من الشقاوة إلى السعادة، ومن النار إلى الجنة، ومن العذاب إلى الرحمة، ومن الذنوب إلى المغفرة، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن الخوف إلى الأمان، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الذل إلى العز، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الضيق إلى السعة، ومن الشر إلى الخير، ومن العسر إلى اليسر، ومن الإدبار إلى الإقبال، ومن السقم إلى الصحة، ومن السخط إلى الرضا، ومن الغفلة إلى العبادة، ومن الفترة إلى الاجتهاد، ومن الخذلان إلى التوفيق، ومن البدعة إلى السنة، ومن الجور إلى العدل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.